E caso na november no tin ningun relevancia den e caso aki, pasobra pa ley naturalmente mi por participa na cua eleccion cu mi kier na e momentonan aki. Mi ta un persona cu no awe, den pasado ya caba bisa na e momento so cu mi mester worde condena pa kico cu mi worde condena, apesar di cu ley ta permiti cu bo por ta den parlamento, mi no ta kere un hende cu ta worde condena por sinta ni den parlamento di pais Aruba, sigur no como minister cu tabata e caso tambe den pasado. Y den e caso aki nos tur sa e razon pakico gobierno a bay cas. Gobierno no a bay cas pasobra tin un pleito entre e pareha, den e caso aki cu ta di e same sex marriage of di e partidonan politico Raiz cu MEP, sino cu el a bay cas pasobra kier schakel uit Otmar Oduber. Tur hende y e gobierno aki sa, muy particularmente Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes y tur hende rond e comunidad di Aruba awe sa cu e caso aki no tin ningun base. E caso aki ta un caso di persecucion, ta un caso simplemente cu manera bisa un rato pasa, maar mester bringa 5 aña largo pa por fin e caso por come voor. E ta un caida di gobierno pa percura cu Otmar ta wordo uitgeschakeld y wordo saca for di e sistema electoral pa e proximo eleccion. Ley ta permiti cu mi por participa, mi lo tuma un decision naturalmente manera mi a bisa den proximo dianan kico ta bay ta mi decision final y esaki lo wordo participa otro siman, manera mi a bisa tambe na comunidad di Aruba, na esnan cu ta yamando, mi kier gradici tambe gran cantidad di hende cu ta yamando, y ta un decision personal cu mi tin cu tuma hunto cu mi yiunan. Den caso aki, señor Otmar Oduber, tin candidatonan caba cu señor Otmar Oduber ya caba tin den vista pa si en caso tuma decision pa bay den nos bisa eleccion, tin candidatonan caba cu pa subi riba e lista? Ora nos yega e brug, nos ta wak cuanto hende ta cruza e brug hunto cu mi.